Apágatela. ¡Vamos, muévete, prisa! Quinta estación. El cirineo ayuda a Jesús a llevar la cruz. Si no vamos a llegar al Gólgota, se nos muere en el camino. No, nada de eso. Este tiene que llegar a la cruz. ¡Sí, con nuestras órdenes! ¡Hey, tú! ¡Sí, tú! ¿No? ¡Sí, ven para acá! Si no he abierto la boca, yo no he hecho nada. Lo vas a hacer ahora. Vas a ayudar con este madero. Esta pitrafa tiene que llegar allá afuera. Oigo, está soldado. Yo vengo a trabajar del campo. Le juro que nunca me he metido en la política. ¡Al diablo con este tipo! ¡Guardias, tráiganlo para acá! ¡Vamos, deprisa! ¡Prisa! ¡Muévete! ¡Vamos! ¡Muévete, Nazareno! ¡Vamos! ¡Muévete! ¡Vamos, Nazareno! ¡Ayúdanos! ¡Afuera! ¡Vamos, vamos, de marcha! Egoístas como el sirene, contemplamos a Jesús con su carga. Aquel hombre le obligaron los soldados a salir de su indiferencia y tomar la cruz. ¿No será el amor, la contradicción, lo que nos obliga a salir de nuestras aulías y cobardías para pedirle al Señor que nos deje tomar parte en su cruz? Porque en ella está la salud y la vida, porque la necesitamos, porque la merecemos, porque sin ella, sin lugar a dudas, la gran mayoría de la humanidad estaríamos condenados y muertos en vida. Es por eso que queremos llevar con mi hermano la paga de mi vida. Señor, dame tu cruz. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres, bendito el fruto de tu vientre Jesús. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tanta cruz de mi salud y mi pecado. Amén. Por tus heridas de pies y manos, por los azotes tan inhumanos, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. ¡Familia, muévete! ¡Vamos! ¡Deprisa! ¡Vamos, Nazareno! ¡Deprisa, muévete! ¡Muévete! ¡Deprisa, muévete, maldito mono! ¡Muévete! ¡Deprisa! ¡Vamos, muévete! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Muévete, maldito mono! ¡Muévete! ¡Fuera del camino! ¡Vámonos! ¡Déjale el paso libre! ¡Muévete! ¡Vamos! ¡Déjale el paso libre! ¡Vamos, Nazareno! ¡Aprisa! ¡Camina, maldito, muévete! ¡Prisa! ¡Vamos! ¡Dale prisa, muévanse!